Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwma wngkha. Philni haste beremni Shohori Somridhi Ter bisi 2024 songchajak tero phiyogwi rwnai wngwi manjakthani haste montri okra hambai yapharkha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi no. Tripura Shohori Ojibika Mission ni luajimung bai 25th February ni simi 3rd March salmari jora sal char romwi philnwi haste beremni Shohori Somridhi Ter palaijaknai Agartala Children Park o. A salni pandano chengwi rwnai haste montri okra Doctor Manik Saha. Aro songchajak melao juda juda motha tei lamao baniya khainai North East ni baniya khainairok borokni manwi khwnwi tubulaiwi baniya khaiphainai. Mela chengjaknai diboni dam 2 tama jorani simi horni dam 1 jora. Melao joto stall khulukjaknai khung 32.5, aroni bisingo North East ni phainairokni bagwi tongnai khung 11 stall. Lama baniya khainairokni bagwi tongnai khung 10 stall. Bank ni stall tongnai khung tham. Tripura Shohori Ojibika Mission ni stall tongnai khung 11 tei juda juda haphangni bedekni stall rok tongnai khung sni khaiwi. তো এই জল জীবন মিশন যখন শুরু হলো, অটল জল জীবন মিশন, সেটাকে আমাদের ত্রিপুরাতে 3% থেকে আমরা সেটাকে এখন 76.57% আমরা চলে এসেছি। অর্থাৎ আমাদের যে টার্গেট, সেই টার্গেট অনুসারে ঠিক ঠিকভাবে চলছে। বহু জায়গা আছে জলের সোর্স ঠিকভাবে পাওয়া যায় না, সেখানেও ইনোভেটিভ পদ্ধতিতে সেখানেও আমরা জল রাখার ব্যবস্থা করেছি এবং ঘরে ঘরে যাতে জল দেওয়া যায় তার ব্যবস্থা আমরা করেছি। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে আরেকটা বিষয় যেটা করেছেন, যে লাকড়ি দিয়ে বা বিভিন্ন সামগ্রী দিয়ে, গাছের ডালপালা দিয়ে আগুন জ্বালাতো, সেখানে ধুয়োতে তাদের চোখ নষ্ট হতো। প্রধানমন্ত্রীজি সেই চিত্রটা দেখেছেন, নিজেও উনি ওটা নিয়ে চিন্তিত ছিলেন। তার জন্য উজ্জ্বলা যোজনার মাধ্যমে এখন পর্যন্ত যারা গ্যাস কানেকশন পেয়েছে ত্রিপুরাতে প্রায় 3,11,163 জন। Bubagrani hunger strike o logi rwna bagwi koktisalo joto Tipra Mothani MLA, MDC president rokno twiwi kotor koksa panda songchajakha Agartala Manikya Inqilab o. February 28 salmario Bubagrani hunger strike eba ok bukcha chobao logi rwnani bagwi tini koktisalo Agartala Manikya Inqilab o Tipra Motha bodolni CHC member, block president, district president, MLA, MDC rokno twiwi kotor koksa panda achukjakha. O koksa pandao phaimanjakha Tipra Mothani president BK Rangkhol, TTADC haphangni chairman Jagadish Debbarma, EM Komol Koloi, EM Doli Reang, EM Bobranjan Reang, EM Brunel Debbarma, MLA Philip Kumar Reangno khobwi tei kubuni adongrok. Panda paimani yagulo Tipra Mothani president tei TTADC haphangni chairman kokthumnairokni bwskango sakha, February 28 salmario hunger strike eba ok bukchani chobao joto Tipra Mothani adongrok logi rwnai. Phiyaba central haphangni bwkhaktwi mungsaswk positive koktwma sokphaikhe chobani movement norwi phano mano hwnwi. Decision chwng khana sarigo ani oro 6 PM o chwng achuk lainai CWC. Hwnkhe tini je samung tangnai aro borok no bo chwng nahornai. Latest bahai wngkhai chwng review khlaiwi next day chwng kwrak ma khlainai ta, jehetu next day bo chwng achuk lainai na. Boni bai chwng joto all right khlainani tabuk chwng kisa pursue khlai tongo. Hambai. Sir, tabuk Sir, kaham Delhi, wngnai. Delhi o to Maharaj thangjak, Maharaj ni omo khe bom hai. Oh, khana o chwng, nana khobor na di bono. Jehetu bo ba 28 tarikh hoite achuk nani ba. No. Okay, okay. Bo kok rikha ba ma achuk nai chwng. Borok phai khlai phai malai thung ta. Sir, tabuk sir jora final decision khe sure ya. Sir, sure da, kasunai nang ari. Abo future le salia kintu 28 tarikh hoite chwng chengnai. Hi, oro dialogue khai tongmani, dialogue khai tamo. Abo ni latest sahona bla chin president. Okay, sir. Kuno update tongkha kai, positive kuno update tongkha kai, chwng review khaimano, reschedule khaimano, but tabuk se jora hwnkhe chini movement, chwng je decision namani, abo chwng discussion o dialogue o kisa bono positive phaiya hwnkhe, okay, from 28 February, chwng abo start khainani. Okay, hambai. Hambai, sir. 7 Ramnagar Bidhan Sabha ni 21 nong booth o waisara si montri bokhorok Narendra Modi ni Mann Ki Baat songchajago manjakha haste BJP kasku Rajiv Bhattacharya. Koktwi salo Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni fill 110 Mann Ki Baat panda khlaimani panda khlaijakha. Bubagra khor Agartala ni 7 nombor Ramnagar Bidhan Sabha bai khobjak 21 nombor booth kendro o. Aro thangwi manjagwi kha haste BJP kasku Rajiv Bhattacharya. Bo kok narak thani koktwma thumnairokni bwskango sai khna rwkha. Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni Mann Ki Baat haste tei ha kotorni borokrokno sisari tisana bagwi haste haphangni juda juda sep saprokno manthorna bagwino khlaijago. Bo teibo sakha, Mann Ki Baat pandani bisingtwi haste tei ha kotor beremo uklok uslojak borokrokni bagwi sep saprokno jotto borokni thanino manthokna bagwino o tak bwtang. দেখুন, আজকে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির 110তম মন কি বাত অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হয়েছে। আমার সৌভাগ্য হয়েছে যে আজকে 7 রামনগর বিধানসভা কেন্দ্রের 21 নম্বর বুথে আজকে এই 110তম মন কি বাত অনুষ্ঠান শোনার এবং বুথের যারা কার্যকর্তা, মণ্ডলের কার্যকর্তা, আমার সিনিয়র কার্যকর্তা সকলকে নিয়ে এখানে মন কি বাত অনুষ্ঠান অংশগ্রহণ করতে পেরে আমি নিজেকে ধন্য মনে করছি। এবং মাননীয় দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই সমাজকে আরও জাগরণ করে, জাগ্রত করে, সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের মধ্যে যে সরকারি সুযোগ সুবিধা এবং সমাজের জন্য কাজ করা, সেগুলি উনি তুলে ধরেছেন এবং আমাদেরকে অনুপ্রাণিত করেছেন এবং সারা দেশের সামনে সেটা উনি রেখেছেন যে সমাজের জন্য কাজ করা, সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের জন্য, চাহে গরিব হোক, চাহে যারা সমাজের অন্তিম ব্যক্তি পর্যন্ত সমস্ত সুযোগ সুবিধা যাতে পৌঁছে যায়, তার জন্য প্রয়াস করা এবং বেশি করে সমাজের বিভিন্ন অংশের মানুষকে নিয়ে কাজ করা, যে বার্তা দিয়েছেন, সেটাই আমাদের কাছে বড় প্রাপ্তি হয়েছে। Koktwi salo Tiprasa Film Industry and Artist Association phiyogwi rwjakha. Hasteni joto talented rok o industry o phaimanai hwnwi sakha Tiprasa talented artist rok. Koktwi salo Agartala ni kaisa private hotel o Tripura ni model rok ramp walk khlaimani bisingtwi phiyogwi rwjakha TIFIA eba Tiprasa Film Industry and Artist Association. O salo Tiprasa bwrwi model rok rignai kanwi naithok naithok khai ramp walk khlaikha tei Bold Fashion Week cum Gala Glam Meet khlaijakha Aquilaria Club House and Banquet Hall o. Kokthumnairokni bwskango hasteni talented artist rok phaiwi sapaikha. Tiprasa film industry o hapaina bagwi kaisa lama phiyogwi rwjakha TIFIA hwnwi. Hasteni joto talented bororok o industry o haphai mano. O yapri sejakmani bisingtwi Tripura haste teibo kuchugo kai mano Tiprasa film industry. Phaimanjak tei bagwi. Omo hwnkha khe chwng chini, tamni sasinai chini kwbangma oro models rok tongo, jeta chini oro local models borok phatar haste o opportunity manthun and tei chini oro kwbangma international brand rok jemon Agartala o kwbangma city o tongwi tongkha chini. Tabuk kwbangma brand tongo bile chwng je jagani ri pai chwng. Hwnkhe abo tamni chumjak ba models rok chumui phuru kaham khe no to ri chumjago. So, tini o jaga o je models tongnai rok borok, borokni bagwi hinglak je brand oro khlai tongo, brand je ri tongo, bong bagwi no borok hingnai. So, a ri phunukjago. Bwswk jora participate khainai? Participant khainai tongo chini model rok wngkha 35. O jaga je tini je phunukjaknai abo ta chini Tiprasa ni simi da na bibhinno dhoroner? Tiprasa to hini maya tamni hwnkhe fashion show model o to model to jesa phano hai ba artist to artist no hai. Jesa phano phai khe model mane no bongni je model mane bwrwi rokni ba chwla phano to ri thubui riwi je mwchango abo se. Model mane no hai jesa phano thubui ridi borok mwchango hai to. A jaga Tiprasa simi ya bong borok bo tongo, chwng abo mililai no khlai tongo. Tradition ri bai je kwtal kwtal je brand slamjakmani ri rok, aborok bo tini dino nugwi mano. Tini hwnkha khe chini boutique partners tongo, chini je Tiprasa ni pure chini rignai, chwng je rignai bwthai twi chini bwrwi rok siri siri jimin kanwi tongo, obono phunukjaknai naithok naithok. Tamni hinba chini rignai rikutu belai khe kuchugo, so chwng abono tei phuarna muchungo, models rok kankha khe teibo naithok khe nukjago. So abo ani je brand phainai rok bong bagwi bo business wngo, hai da ba. To naithogo jotono chwng pha. Phiya ba kusung kusung bo kwbangma bosor simi no modeling rok khaima nukjago. Phiya ba chini hasteni borok rok phataro bo bisik sujuk maya tei obo je tini je panjani bising tei bwskang salo bomo hai rok sem rok mana hinwi uansuk. Obono chwng tini je o organization swnamani obono reason, tamni hinba chwng oro chini Tripura o kwbangma talented cherai eba kwbangma wngkha tongo, young generation, jeta bwskango thangnai borok. Phiya ba opportunity maya. Hwnkhe chwng chini o organization hoite chwng phatarni je event organize khainai rok bai, je talent hunt khlai tongnai rok bai, borok bai chwng connect nani try khainai. Tei oroni je model rok kwbangma pageant rok wngya doba phataro. Model hunt rok wngo kwbangma jaga o borok jate ar jaga o bong talent no phunuk manthung chwng abo in future o try khlainai. Phainai March talo Nagaland o North East ni Olympic batailaimungo hasteni khorok 24 thwngnairok bataina thangwi tongo. Tini timbo phainai 18 March ni simi 23rd March jora o thwng batai khlaijaknai. Aro participate khainani bagwi koktisalo Bubagrakhor Agulini Umakanto volleyball court o thwngkwrwngrokni saimung panda khlaijakha. Aro bebagwi khorok 24 volleyball thwngkwrwngrok participate khaikha. Tai borokno saimani bisingtwino hasteni volleyball team swnamjaknai hwnwi koktwma thumnairokni bwskango sai khwnarwkha North Volleyball Development Committee ni Joint Secretary Arup Goswami. Olympic Games 2024 is going to be held in Nagaland from 18th to 23rd of March this year. So, Tripura Volleyball Association is sending volleyball men's team to participate in this tournament. So, the selection trial is going on today at Umakanta Academy playground. Total 28 players from different districts of Tripura are participating in this selection trial. Out of them, we shall select 12 players, and the team is likely to proceed towards Nagaland, most probably on 16th of March. কিরকম আশা করছেন আপনারা, মানে, সেখানে? অ্যাকচুয়ালি, এতদিন কি হতো, ত্রিপুরা স্টেটের নামে অন্যান্য স্টেটের প্লেয়ারদেরকে পার্টিসিপেট করানো হতো। বিভিন্ন জায়গায় বিভিন্ন ম্যালাফাইড ইন্টেনশন নিয়ে কাজ টাজ হয়েছে, তো এখন সেটা বন্ধ হয়ে যাবে। We are trying to send our own players, those who are born and brought up in Tripura, they should participate in behalf of our state. তো আশা করছি ত্রিপুরার প্লেয়াররা ভালো করবে, কারণ রিসেন্টলি আপনারা শুনেছেন আমাদের একজন player national volleyball একাডেমিতে চান্স পেয়েছে, বুদ্ধদেব দেববর্মা। তাছাড়া আরেকজন আছে বিক্রম দাস, সে all India inter ইউনিভার্সিটিতে পার্টিসিপেট করেছে। তো upcoming players are very good. আমরা খুব ভালো রেজাল্ট আমরা আশা করছি। স্যার, আপনার পরিচয়টা যদি একটু। আমি north east volleyball development কমিটির জয়েন্ট সেক্রেটারি, আমার নাম অরূপ গোস্বামী। Tabuksa jorani kokborok koktwma amswk jorano. Kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.